Венера Мәхмұтова. Кеңеш бердім. Башқайымнан сыйпап кеңеш бердім. Әзір бол сен балам барсына. Тұрмышта да табиғат қамына. Өзгеріпчен тәрлі чақ бола. Қияш кеткен чақта яңғыр яла. Жылы кеткен чақта суыта. Оңға кетем деген юлларыңнан сен кетерге мүмкін сол яққа. Әзір бол сен балам санауларға. Көтәр сәкіне дауыл сыман. Кетшілі желіп яңғыр яуғаннан соң сен ұнатма. Қияш жыға қаман. Бек елісің келген чалында да көз ешіңді тұйып қала біл. Қайнар ешлеріңе сейінгенлер табылып қына тұра балам. Кел. Аузыңа қараққан болса да сен текерме аны. Ічке ет. Аңла балам, сенің ауырлықны жеңілейте алған бір кем жоқ. Бәхетіңе сенің сенмесілер, шатлығыңны сенің сезмесілер. Оңышларға ерішкенсің екен, көрмемішке салышып өтерлер. Шума балам, таян сен өзіңе. Ердем кетме жерде бір кімнен. Алла бірлігіне ұшанып еше. Балам еше, чын көңілден.